29條咧，而家就會有呢個 compound 啦。咁我哋先睇下咧，佢身上咧有乜嘢嘅 functional group 嘅。首先咧，佢頭殼頂咧有個 aldehyde group 嘅。然之後咧，呢個 carbon 咧，由於佢係有兩個 alkyl group 啦，同時間咧有一個 hydroxyl group 喺度，咁所以咧佢係一個 secondary alcohol 嚟嘅呢個位。最尾咧就係呢個 carbon 咧撚住咧一個嘅 alkyl group，咁跟住咧佢係hydroxyl group 去都連住啦，所以佢係一個 primary alcohol 嚟嘅。好啦，咁首先第一個 statement先，佢能唔能夠同 PCl3 做 reaction 咧？其實係得嘅，因為 alcohol 咧係會同呢個 PCl3 咧做 substitution 嘅，意思陣間咧你會得出咧換咗變咗做 Cl 嘅呢兩邊，咁所以咧係會做反應嘅。好啦，跟住咧 part B 啦。Part B 咧就係話俾你聽，佢係 insoluble in water。咁啊，事實上係唔啱嘅，因為咧我哋諗佢溶唔溶落水咧，就睇下咧佢能唔能夠同水咧 form 好多嘅 hydrogen bond 嘅。咁先講 aldehyde group 咧，其實呢個 O 咧有兩對 lone pair 啦，係咪？所以佢有權咧係同呢個 water 嘅 naked proton 咧去 form 一個 hydrogen bond 喎，呢度好強嘅 hydrogen bond。所以咧佢就係大家個 interaction 好強嘅。咁但係呢個 H 咧就唔會 form 得到嗰個 hydrogen bond with water 啦，因為佢唔係 naked proton，佢係連住呢個 carbon 嘅啫。咁再落去啦，呢個 carbon 身上咧亦都有個 hydroxyl group 嘅，呢個 carbon 身上咧都有個 hydroxyl group 嘅。咁逢親有 hydroxyl group 咧，都其實呢啲位置都好溶落水，因為咧譬如話呢個 H 咧係連住個 O 喎，所以咧佢係個 naked proton 就會好中意同咧 water 嘅 O 會 form 一個好強嘅 hydrogen bond 嘅。咁當然啦，佢 hydroxyl group 呢個 O 咧，亦都會同咧個 water 咧嘅 H 咧 naked proton 咧都會 form 一個hydrogen bond 嘅。咁所以咧，其實咧而家佢有個 short 嘅 carbon chain 啦，係咪？即係3個 carbon 啦，都相對上短啦。咁而佢咧 total 咧有3個位置咧都係可以 form 到 hydrogen bond 喎。咁所以咧佢係理應咧係 soluble in water 嘅，溶落水嘅。咁再重複咧就係，首先佢都有比較 short 嘅 carbon chain 啦，都比較短啊。即是話咧，其實佢唔溶落去水個 part 咧都相對上短嘅。第二樣咧就係佢都能夠 form 都算係頗為 extensive 嘅 hydrogen bond with water 嘅。因為 total 咧有3個位置都可以 form hydrogen bond 啦。咁跟住再數落去咧就係 option C 啦，就係佢係咪 optically inactive 咧？即係佢有冇 chiral center？ 如果有咧，佢就應該係 optically active 嘅。咁我哋望住咧就係嗰啲 carbon 咧，首先有4個唔同 group 嘅，個重點係。但你見到呢個 carbon 咧，佢已經係有 double bond 啦，佢冇可能咧有4個唔同 group 嘅。而呢個 carbon 咧，佢身上咧有2個一樣嘅 atom 啦，係咪 H 嚟嘅？咁所以佢都唔係 chiral center， 反而最有可疑就呢個啦。咁我哋望望啦，呢個 carbon 連住個呢一 part， 連住呢 part， 連住呢 part， 同埋呢個 atom， 所以佢4邊咧都唔一樣嘅，所以佢係一個 chiral center 嚟嘅 chiral center， 所以佢應該咧係 optically active 先啱嘅 active 先啱嘅。咁最後啦，答翻佢啦，佢係一個唔係 ketone 嘅 group 喎，應該係 aldehyde 嘅 group 嘅，咁所以咧佢就唔啱嘅。答案就係 A。